Arkadaşlar bugün sizlerle beraber slime yapacağız. Evet, şimdi ilk olarak tutkal malzememizle başlıyoruz. Anne bu şöyle mi açayım? Anne bitti. Tamam. Şimdi rengini koy. Bunu şimdi artık. Tamam. Şimdi rengini koy. Rengim. Ne renk koyacaksın? Kırmızı yapacağım. Tamam. Biraz kırmızı ekle. Çok fazla oldu. Tamam. Kırmızımızı alalım. Tamam. Karıştır. Karıştır. Biraz su ekleyeceğiz ona. Normal su. Çok az su ekleyeceğiz. Bekle. Karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Anne kamera yalnız görmüyor. Tamamdır. Evet, karıştır. Hani istersen altındakini al, kameranın öyle koyabilirsin. Öyle gösteriyordu da çünkü. Ver bakayım. Şimdi oldu. Hı. Şimdi gösteriyor. Tamam. Gösteriyor. Biraz daha su ekleyelim mi? Biraz eklesek olur. Borakslı su ekleyeceğiz sonra. Tamam. Karıştıralım. Çok fazla oldu aslında biraz. Tamam. Yani suyu fazla döktük biraz. Güzel olmaya başladı. Tamam. Şimdi borakslı su dökeceğiz. Karıştır iyice. İyice karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet. Çok kararık oldu yalnız kırmızı. Nasıl oldu? Fazla kararık. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağız? Borakslı suyunu dökeceğim. Sen karıştıracaksın. Ayaz. Karıştır. Karıştır. İşte aslında şimdi gerçekleşmeye başladı. Oo, Karıştır, karıştır, karıştır. Hızlı, hızlı. hadi hadi. Evet. Oldu. İyi mi? Evet oldu. İyice karıştır bak. Öyle yaparsan olmaz. İstiyor mu biraz daha sence? Ha? İstiyor mu biraz daha sence borakslı su? Biraz daha döksek olur. Az bir şey. Bir bak sen. Ona göre ben dökeyim. Şimdi karıştır. Şimdi oldu işte. Hı. Güzel oldu mu? Güzel oldu. Ne renk oldu? Yeşimsi kırmızı. Evet, çok güzel oldu. Elinle göstereceksin şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. O bayağı olmaya başladı. Birazdan elimize almaya başlayabiliriz. Biraz daha karıştıralım önüne. Anne yanıma geldi. Oldu mu? Oldu. Tamam işte elini al bakayım olmuş mu? Alalım. Al. Al bakayım oldu mu? Oldu. Elim kıpkırmızı oldu. Ay, anne içimi geçirdi. Ne? İçimi geçirdi. Güzel mi? Güzel.
Kim geçti? Soğukluğu da şey yapıyor. Tamam. Dur arkadaş. Kapatacağım. Evet arkadaşlar böyle az oldu ama yine de oldu biraz. Evet arkadaşlar oldu, yaptık. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Anneler.